ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته, шайх. Хезаш вуй со? Вроде хезаш ву. ТӀаккха Дала мукъалахь тахана дарс дийр ду вай доьзал кхиоран хьокъехь лаьцна. ИншааллахӀ, Гуьмса пока гуш вац вайна. Хьавеачхьана чувер ву-кх иза. ДоӀа дина дӀадолийр ду вай вешан дарс. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара тахана тӀаккха дарс дуй хьуна доьзал кхиоран хьокъехь лаьцна. Вай севцира хьалха дуьйцучу хенахь: ألا ترى إلى إخوة يوسف, хьуна гуш дац ткъа, тӀаккха вежарех хьокъехь лаьцна Юсуп-пайхамаран, عليه الصلاة والسلام. Цу вежарша хӀун дина хилла Юсуп-пайхамарна, вай дийцара, цара иза уггаре хьалха дуй хьуна, зависть эр ду-кх вай цунах, ревности, цул тӀаьхьа зависти хила йолаелла церан. Церан дена дукха везаш хилла Юсуп-пайхамар, Якъуб-пайхамар дукха везаш хилла Юсуп-пайхамар. ТӀаккха гуш хилла царна иза безам цуьнан буй. Амма ша Ӏедале хилла и юккъехь, вежаршна юкъехь Ӏедале хилла и. Амма дагиг дуй хьуна цхьа а амар далур дац элира-кх вай, дог хьакъах лаьцна, даганна цхьаъ дукха веза там бу. Амма леларгахь юккъехь, берашна юккъехь Ӏедале хила везаш ву. Масалан, шин зудчун юккъехь муха хила везаш ву Ӏедале, нийсо еш? Иштта доьзал юккъехь Ӏедале хила везаш ву, нийсо еш. Амма дагиг дуй хьуна, как говорится, не прикажешь сердцу дуй хьуна. Цхьаъ дукха веза там бу, хӀунда аьлча и гӀолехь волу дера леларехь а, тӀаккха дуй хьуна, гӀиллакх а, лелар а дуй хьуна, динан агӀор а, гӀолехь хилча цхьа доьзалхо, иза дукха везарх, иза Дала чуделлина хӀума ду, гӀолехь волу доьзал дукха везар. Амма вуьшта ша дуй хьуна гайта дезаш дац и дас дуй хьуна ша леларехь. Кхийтарий вай, дас, нанас дуй хьуна, я майрачо а дуй хьуна зударшна юккъехь. ТӀаккха аят далира вай шуьга, сурату Юсуф чуьра 8-гӀа аят, 9-гӀа аят ду аьлла. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. إذ قالوا, цара элира-кх Юсуп-пайхамаран вежарша, тӀаккха Юсуфий цуьнан ваша дуй хьуна, вай дена дукха везаш ву-кх аьлла, вай ла а. ونحن عصبة, вай даккхий кӀентий ма ду аьлла, тӀаккха тӀевеанарг юхатоха а, лата везахь лата а дуй хьуна, рицкъ даккха дезахь рицкъ даккха а. إن أبانا لفي ضلال مبين, вай да билгалла тилвелла ву баха. Тилвелла, динехь тилвелла вац иза боху царна. Шайн гергахь, церан кхетамца тилвелла ву иза. Тилвелла бохург ду, динехь тилвелла вац шуна, юха а вай ма-аллара. Цхьаболчара хӀара аят хьа а оьций, тӀаккха пайхамарна тӀе доцург кхулла, тиллар чохь ву иза олу, والعياذ بالله. Кхуза лууш дерг хӀун дара царна, тӀаккха вай дезаш дац цуьнан оцу кепара дуй хьуна, Юсуфий цуьнан ваший ма везара аьлла. Цуьнан ваша жимах верг хилла, ткъа Юсупа билгал хилла шен гӀиллакхаца, кхидерг вай ма-аллара ду, билгал хилла шен леларца, цундела дукха везаш хилла цуьнан. ТӀаккха пайхамар ву аьлла билгало а хилла кхин. فانظر كيف وصفوا أباهم بالضلال. Хьовсал баха, бераша шайн да муха вуьйцуш ву, тилвелла ву бохуша, билгал тилвелла ву бохуш вуьйцуш ву шайн да. اقتلوا يوسف, аьлла-кх цара тӀаккха. Юсуф вей дӀаваккха аьлла цхьамма. أو اطرحوه أرضا, я кхечо аьлла, иштта цхьана эрна ара дӀакхосса иза аьлла. يخل لكم وجه أبيكم. ТӀаккха шун ден юьхь юй иза, екъа шун бен юьсур яц баха. Ай, шу да шун бен тергало еш хир вац бохург ду. وتكونوا من بعده قوما صالحين, шаьш къа динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа шу чӀогӀа дика нах хилла дӀанислур ду-кх тӀаккха. Дохко а девлла, дӀанислур ду вай бохург ду церан оцу вежарший Юсуп-пайхамаре. انظر كيف فكروا وإلى أي حد تآمروا. Хьовсал баха, муьлхачу хьоле кхаьчна и нах. Вашо ваша вуьйш ву кхузахь. Вежарша пайхамарийн бераш доллушехьа, пайхамарийн бераш доллушехь, юха а баха вай, вашо ваша вуьйш ву. Пайхамарийн бераш доллушехь. ТӀаккха Юсуп-пайхамаре, и пайхамар волушехьа, вежарша вуьйш ву-кх иза дуй хьуна. Я новкъара дӀаваккха боху-кх цара дуй хьуна. ТӀаккха яра дуй хьуна хӀун бахьана долуш ду? Дуьненан хӀума бахьана долуш ду, шайн ден тергам алсам шайна хилийтархьама. Шайн ден тергам алсам шайна хилийтархьама. Шайна рицкъаш кхачийтархьама до цхьаволчо. Цхьаволчо хӀун дийр ду, масалан, бизнес къовсина, шен ваша а вуьйр ву, шен да а вуьйр ву. ТӀаккха дуй хьуна бизнес къовсий, шен дений, нанний хьалха, там бахьачу бехаш дай-наний хилчахь. ТӀаккха я кхин верг цхьаъ хилчахь вехаш, цуьнан гондахь окружение йолчара хӀун до, и кхечуьнан ца кхачийта гӀерташ хӀумаш леладо. И вехаш саг а, я шайн да, я нана а, вай элира-кх Юсуп-пайхамарий, церан вежарший хьал дуй хьуна. Иштта тахана цхьадолу хӀуманаш ду. Паччахь валахь и паччахьа, и кхечарна ца кхачийта гӀерташ, цуьнан окруженис и тилво лелаво и паччахь. Цуьнан окруженис и тилво лелаво, цуьнан паччахьна ца оьшуш йолу информаци ца кхочуьйту цара. Айя, шайна тӀе бен тергам ца бохуьйту цара. Оцу паччахьо деш долу гӀуллакх, как будто дуй хьуна, общество эр ду-кх вай, паство дуй хьуна. Уьш бен боцуш санна дуй хьуна. ТӀаккха иштта хилла и Юсуп-пайхамаран вежарий. Оцу цхьаболу паччахьашийн хьал иштта хуьлу. Шена хьаеана информаци бен йойуш вац иза. ТӀаккха простой нахана юккъе ван лууш вац иза. ТӀаккха простой нахана юккъе ду информаци хаа лууш вац иза, церан хьал де хаа лууш вац иза ду. Иштта бехаш болу нах эр ду вай. Царна юккъехь хуьлу хьуна, масалан, цуьнан кӀентий оцу вехаш стеган, я ду оцу вехаш стеган йоӀарий, церан невцарий, царна юккъехь конкуренци хуьлу. Оцу вехаш стагана агӀор дуй хьуна, дехне алсам шена кхачийта гӀерташ, дуьненан тӀехь бевлла рицкъ дезаш. Иштта оцу вехаш стагана уллехь хьийзаш болу, цуьнан охранникаш хуьлийла уьш, я цуьнан белхалош хуьлийла уьш, цуьнан гергахь цӀена болх беш хуьлу уьш. Амма шаьш цӀена лелаш нах бац уьш, моттаргӀанаш лелош болу нах бу уьш дукхаберш. ТӀаккха моттаргӀа ца лелош берш бу, моттаргӀанаш лелош болу нах а бу. ТӀаккха Дала лардойла вай моттаргӀанах. Делан дуьхьа цӀена хила деза хуьлучу хенахь гергарло. ТӀаккха таамур бохург хӀун ду, мекарлонаш дӀабуьйлабелла-кх и вежарий дуй хьуна. Шайн дена хьалха, шайн вешина хьокъехь а пайхамар волуш. «اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا», аьлла. ДӀакхосса иза, ай, ве Юсуп, я арна аре дӀакхосса иза аьлла хилла-кх. ТӀаккха цара хӀун дина, колодец чу кхоьссина-кх иза. لما رأوا إقبال أبيهم على يوسف أرادوا أن يخلوا لهم وجه أبيهم. Шайн ден юьхь бан гу ду кхузахь, ай, дас внимание полностью шайна йолу лууш хилла-кх и вежарий. ولو بقتل يوسف, шайн ваша вийна а дуй хьуна шайн внимание еш элира-кх вай. Иштта цхьаболу нах бу, ахча аьлчахьа, и шайна ду, шайна бен ца дезаш и ахча ду. ТӀаккха и ахча дуй хьуна, и шайна даккха арабевлла болу нах бац шайн кисана. Ради своего блага, ради своей выгоды арабевлла болу нах, цара тӀаккха хӀун до, цхьа хӀума ма деллинехьа, вай къоман тӀелетта, вай къам сийсаз деш ду, вай къоман хӀала хилла аьлла дӀабуьйлу. Къаман вопрос ма дац и, шу личный вопрос ма ду иза дуй хьуна. Къаман вопрос дац и, личный вопрос ду уьш. Или цхьа отдельно нехан вопрос ду уьш. ТӀаккха дерриге къам юкъа ма далла даш кхуза дуй хьуна, къам хӀун бехк бу дуй хьуна. هذا كله لمجرد حب يعقوب ليوسف. Кхузахьа хӀара декъа ду хӀума баха, حب يعقوب, Якъуб-пайхамарна Юсуф везар бахьана долуш, عليهم الصلاة والسلام. هذا كله дерриге хӀунда доьшуш ду иза? И вен хӀунда доьшуш ву иза? Юсуп-пайхамар волушехь и вен хӀунда доьшуш ву? Вай-м пайхамарш буьйцуш ма бац. Пайхамарш боцуш а бойуш ма бу тахана, ахча бахьана долуш, даьхни бахьана долуш. Вай хьалха цхьа яьккхина ролик яра-кх масийтта де хьалха дуй хьуна, оцу YouTube чу шу девлчахьа, ладоьгӀча гур ду шуна. Йоц. ТӀаккха дийцар вай, Нухь-пайхамарна дуьхьал хӀунда бевлла уьш? Шайга Дела цхьаъ ве бохуш лаьттача, АллахӀна цхьаьна лолла де бохуш лаьттача, дуьхьал бевлла уьш, дарж бахьана долуш, рицкъаш бахьана долуш. Иштта кхиболу пайхамарш хьахир вай, Муса хуьлийла, Ӏийса хуьлийла, Мухьаммад-пайхамар хуьлийла иза, шайгара дарж дӀадалан кхоьруш, власть имущие, как Абу ДжахӀил санна, иштта церан власть хилла оцу нехан карахь дуй хьуна. Власть хилла, даьхни хилла. И карара далан кхоьруш, тӀаккха дуй хьуна, и берриге а мушрик болу нах вовшах а туху. Шайна юкъахь собрани а йой, пайхамар дӀаваккха веза вай олу. ХӀора дуй хьуна тайпана юккъера ву бохуш волу бер а хаьржина, ай всадник дуй хьуна, тӀом бан хуур долуш. Цо дуй хьуна хӀораммо 100 саго дакъалаца деза, оцу 100 тайпана юккъера, массарна и чӀир дуй хьуна, массарна тӀеюжар йолуш аьлла. Барт бина-кх цара шайна юккъехь. ХӀунда бина цара и барт? Дера бина пайхамар верхьама, шайн карара дарж дӀа ца далийтархьама, шайн карара рицкъаш дӀа ца далийтархьама, оцу Макка чу догӀуш долу рицкъаш мича доьдуш ду иза? Макка чу догӀуш долу рицкъаш церан карахула долуш ду. Цаьргахь йоккха бизнес ю, оцу дуй хьуна Абу ЖахӀилгахь, оцу Абу ЛахӀабагахь, тӀаккха кхиболу дуй мушрик нахигахь, корта мушрик нах буй, уьш Маккахь болуш болу. Иштта дуй хьуна, тахана Дела цхьаъ вар тӀехь барт бе вай, бусалба нах вовшах кхета вай, кхеташо е бусалба нах аьлчахьа, бӀаьрг цӀий хьовза, хӀунда аьлча, и тӀедогӀуш долу рицкъаш дуй, и тӀедогӀуш долу рицкъаш дуй хьуна, карардалан кхоьруш шай. Дарж шайга карардалан кхоьруш, бӀаьрг цӀий хьовза царна, уьш тӀаккха хаийла шуна, уьш шаьш бусалба бу бохуш балахьа, уьш Делан дуьхьа лелаш боций, уьш дин дуьхьа лелаш боций, я къоман дуьхьа лелаш боций хаа деза вай. Кхуза дийцаро вайн гойтуш ду иза. ТӀаккха тоба дина дохкодер ду аьлла хиллакх царна. حب لم يكن معه جور ولا ظلم. Безам бу-кх иза де Якъуб-пайхамаре шен кӀантига Юсуп-пайхамарига болуш болу, хӀунда аьлча цуьнан тӀехь билгалонаш ю-кх цуьнан. ТӀаккха иза билгал а ву шен леларца, дахарца дуй. Шен гина долу гӀан дийцина цо, тӀаккха аьлла цо: «Хьайн вежаршка ма дийцалахь и гӀан гина. Хьайн гӀан гина аьлла вежаршка ма дийцалахь. Къайладаккхалахь», аьлла. ХӀунда аьлча церан ревность а, зависть а йолаелла кхоьруш ду. ТӀаккха поведение царна гуш хилла царна иза. Цундела аьлла хилла цара: «ДӀаваккха веза Юсуп», аьлла. حب مقذوف, оцу Якъуб-пайхамар даг чу диллина безам хилла-кх иза. Цигахь зулам ца хилла оцу безамагахь. جور وظلم бохург ду, ولا ظلم, тӀаккха деспотизм а ца хилла цига, я зулам а ца хилла цига, несправедливость а ца хилла цига бан. Иза Дала даг чу диллина хӀума ду-кх бо адаманна, муъмин волчунна. حب لولد, шен доьзалхо дукха везар билгалонашах ду-кх бо, и доьзал тӀаккха дика хиларна дуй хьуна, и доьзал дика хиларна. حب لطفل جميل ووسيم, иштта хаза долуш долу доьзалхо иза дукха везар, масалан. ТӀаккха Дала хаза дакъа делла, Юсуп-пайхамар чӀогӀа хаза хилла ша. ТӀаккха хаза а хилла иза, иштта везаш а хилла и хаза волу дела. Ва иштта и хазалла кхин а хьекъал хилла цуьнан ражихь долуш долу. Тоьлла долуш долу хьекъал хилла Юсуп-пайхамаре жима а волушехь. Оцу вежаршна везаш ца хилла-кх иза. ХӀунда везаш ца хилла? Шайн ваша-м веза царна, просто шайн ден агӀор хуьлуш болу озабезам буй, оцу дас дуй хьуна еш йолу терго юй, оцу дас деш долу гӀо дуй, масалан, рицкъаш латтадар, гӀо дар, тергам а, и бахьана долуша дӀаваккха гӀерташ бу-кх уьш шайн дена вина волу ваша волушехь. Вай-м дуй хьуна, кхечу къомах верг вуьйцуш ма вац, кхечу юьртара верг вуьйцуш ма вац, кхечу тайпана верг вуьйцуш ма вац, кхечу доьзалхо верг вуьйцуш ма вац. Шайн ваша векийча бу дарж бахьана долуш Юсуп-пайхамаре вежарий. ТӀаккха цундела Делан дуьхьа лелаш берш хьан гучубовла шуна, бусалба нахе вовшах кхета аьллачу хенахьа, Дала, Делан Элчано бохучунна тӀехьа, тӀаккха цхьанна а кӀелахь вовшах кхеташ бац уггаре хьалха, определиться до-кх вайна хӀун деза техьа олий. Вай я цхьа жима цӀено дан гӀерташ далахь, вай барт ца бича вай цӀено а ма ца дало, оцу доьзал эр ду-кх вай, шайн хӀусам ян гӀерташ балахь, и доьзале барт ца хилчахьа, оцу доьзалан коьрта да мила ву, чохь хӀусамда ву, да. И дас бохучунна тӀехьа оцу доьзале барт хуьлуш ца хилчахь, и доьзал хӀора ша-ша бохучунна тӀекхойкхуш хилчахь, дӀасаийзош хилчахь, и доьзал беркат ма ца хуьлу оцу доьзалехь. Оцу дас бохучунна тӀехь, я дуй хьуна, оцу шайн общий польза олу цунах, пайда дуй хьуна. Цу тӀехь церан барт хилчахь, оцу доьзало хӀусам ма йо, я хӀусам ма оьцу цара. Иштта дуй хьуна къоме барт хилчахь, оцу къомо пачхьалкх ма йо. Оцу къоме барт ца хилчахьа, оцу къомо пачхьалкх ца йо, я цхьа а хӀума ца до, я маьждиг ца дало цаьрга. Я маьждиг ца дало, хӀунда ца дало? ХӀунда аьлча оцу къоман барт боцу дела, оцу нехан барт боцу дела. Юьртахь барт ца хилча, маьждиг далур ма дац цаьрга, я мадраса, я школа ялур ма яц цаьрга. И барт бохуш долу доккха хӀума ду-кх. ورأي سديد وفهم ثاقب боху цундела. Нийса кхетам болуш ву-кх иза, нийса гӀарчӀ аьлла нийса болуш болу кхетам буй иза. ТӀаккха проницательный кхетам а ала йиш ю-кх цунах. هذا كله مجرد حب. И дера бу, то есть и кхетамаш хилар бахьана долуш, нийса кхетам хилар бахьана долуш, тӀаккха остроумие хилар бахьана долуш, цӀена кхетам хилар бахьана долуш Юсуп-пайхамар цундела веза цунна дена. حب حملهم على التصرف. И везар бахьана долуш а, и вежарш оцу хьоле тӀебигина-кх уьш. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Цул тӀаьхьа и дӀакхоьссинчул тӀаьхьа, я вийначул тӀаьхьа элира цара, я ве, я эрна ара дӀакхосса, бӀаьрг гучура дӀавер волуш вай дена, тӀаккха цул тӀаьхьа вай тоба дина дохко дер ду-кх, хьовсийша, тоба дар хӀун ду хаьа царна. ХӀинца таханлерчарна-м ца хаьа тоба дан, шаьш преступлени йинчул тӀаьхьа тоба дан хууш бац тахана дукха нах. Бусалбанех цхьамогӀа болчу хенахь, бусалба нах цхьаъ болчу хенахь, къам цхьаъ долчу хенахь, жамаӀат бусалбанех цхьаъ йолчу хенахь, бекъа а белла дӀабаханарш тахана тоба дан кхеташ бац, 100 шо даьлча кхетар бац. 1000 шо даьлча кхетар бац, кхета лууш воцург ду. Дала тавфикъ делла воцург. Сурату Юсуф чохь 9-гӀа аят ду-кх. ترى لماذا تآمر على قتل يوسف؟ Тура боху, то есть. ХӀун аьлла хета хьуна хӀинца? Уьш вовшах хӀунда кхеташ бу техьа аьлла оцу Юсуп-пайхамар ве. إنهم أقبلوا, уьш вовшах кхеташ бу-кх боху, على ذلك رغبة في إقبال أبيهم عليهم. Да царна тӀе вирзина ма ву, царна терго еш ма ву церан да. ТӀаккха إقبال أبيهم عليهم وخلوا وجه لهم. Ну, царна дезарг хӀун дара? Полный ду внимание езара-кх царна шайн ден. فما بالك وما ظنك إن كان هذا الحب مصحوبا بظلم وجور، فحينئذ سيسيطر الشر. ХӀун аьлла хета хьуна боху тӀаккха, нагахь санна и безам балахь болуш зуламанца? А Якъуб-пайхамар зулам деш ма ца хилла шен кӀант Юсуп цунна везарх, вуьш ма беза цунна дуьйхьа. ТӀаккха оцу доьзална юккъехь нийсо еш хила везаш ма ву да, нана. ТӀаккха дуй хьуна, وتحل بينهم كراهية. И нийсо еш ца хилча, зулам лелош хилча да, тӀаккха дуй хьуна оцу денна цабезам хир бу берийн. Оцу денна цабезам хир бу берийн нийсо еш ца хилча. بل وبينهم وبين أبيهم كذلك. Иштта денна а, берашна юккъехь мостагӀалла долу-кх. А цундела ларбала беза, да, нана лардала деза, нийсо лела еза церан шайн берашна юккъехь. العدل بين الأولاد في الهبات боху хӀинца. СовгӀаташ далар хьокъехь лаьцна тема ю хӀинца дӀайолуш, хӀинца, иншааллахӀ, нийсо е шайн берашна юккъехь, шаьш луш долу совгӀаташ юккъехь. ومن ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعدل. Делан Элчано омар дина-кх вайга нийсо е аьлла, في الهبات التي تعطى للأولاد, бераш луш долу совгӀаташ тӀехь нийсо е баха. Иштта шайн зударшна юккъехь а хила деза, берашна юккъехь а хила деза. وإن كان هذا الأمر بالعدل في الهبات على استحباب عند جمهور العلماء, дукхахболу Ӏеламнахана гергахь суннат ду боху иза нийсо яр совгӀаташ далар. إلا أن فريقا من العلماء قد أوجبه, кхиболу Ӏеламнах цхьаболчара бохург ду иза. Не все, большинство цара желательно боху, амма цхьаболчара обязательно боху, хьо нийсо еш вацахь, къа ду хьуна бохург ду иза. Далил хӀун ду цара лаьцнарг? Бухари, Муслим хьадис ду, من حديث نعمان بن بشير хьадис ду-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслим лекхара хьадис ду достоверно. أعطاني أبي عطية. Шен дас шена совгӀат делира боху НуӀман бин Баширс. ТӀаккха فقالت عمرة бохуш бинт Равахьа, цо элира боху: لا أرضى حتى تشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال, ша реза яц баха цо, Делан Элчано оцу хӀуманна тешалла даллалц аьлла. ТӀаккха еара боху Делан Элчанна тӀе. فقال إني أعطيت ابني من عمرة بنت رواحة عطية. ХӀара Инстаграм, Телеграм сетца са бехк ма биллаш. لا حول ولا قوة إلا بالله. СубхьаналлахӀ. Интернет чуьра араваьккхинера со, бехк ма биллаш, хӀинца хьалетта хала атта. Ира хьадис Делан Элчан ду элира вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀехь хьадис тӀехь дара вай. أعطاني аьлла НуӀман бин Баширс боху, قال, Делан Элчано совгӀат делира шена аьлла. ТӀаккха и хьадис дуьйцучу хенахь, فقالت عمرة بنت رواحة элира-кх, ша реза яц аьлла. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а даьхьна, и тоьшалла цо даллалц дуьйхьна. Делан элча волччигехь хилла иза, тӀаккха цо аьлла кхинца. فقال، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إني أعطيت ابنتي بنت ابني, то есть шен кӀантана хӀума совгӀат делла ша бах, من عمرة بنت رواحة, иштта Ӏумрат бин Равахьатагара долуш цо совгӀат делла ша. عطية فأمرتني, цо шен омар дира боху, أن أشهدك يا رسول الله, ахь тоьшалла дойла аьлла, я РасулаллахӀ. ТӀаккха أعطيت سائر ولدك. أعطيت سائر ولدك аьлла Делан элчано хаьттина, кхидолу хьайн доьзалшна делларий ахь совгӀат аьлла. И санна долу совгӀат مثل هذا аьлла. قال لا, ца делла ша элира боху. قال فاتق الله, Делан элчано элира цуьнга боху, Делах кхера аьлла. АллахӀах кхера аьлла. واعدلوا بين أولادكم, шайн доьзалшна юккъехь нийсо е элира боху Делан элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь. فرجع فرد عطية. ТӀаккха шена елла Ӏатийята, шена делла долу совгӀат юханехьа дӀаделлара цо боху, хӀунда аьлча массарна далла и доцу дела. ТӀаккха иштта нийсо ярхьам дина ду иза. Нийсо ярхьам дина ду иза. Юха боху хӀинца кхузахьа, فلا تشهدني, кхуза риваят Муслимигахь муха еана ю, فلا تشهدني إذن فإني لا أشهد على جور. ТӀаккха со тоьшалле ма вига аьлла совгӀат лучу хенахь. Шена ца лаьа аьлла тоьшалла дан, совгӀат дечу хенахь ахь нийсо еш ца хилчахь, хьо зулам деш ву бохург ду иза. Шена ца лаьа цигахь тоьшалла дан, зулам дечехь. А хӀун аьлла хета вай, масалан, хьоьца цхьана мо сурт даьккхина-кх. Хьоьца цхьана сурт даьккхина. ДӀа а гӀой, и сурт дуй хьуна, даьккхина долу шен цӀарца доцучу заглави йоккху оцу суртан. Оцу шен цӀарца доцучу заглави улле а гӀоьттина сурт даьккхина цхьана царна, масалан, яра сан подчиненехь ву олий. Я дуй хьуна, хӀокхуьнца царна напара хӀумаш лелош ву тховший олий, сурт даьккхичахь. Мел зулам ду иза? Мел эхь ду иза? Мел ямартло ю иза? Мел тешнабехк бу иза? Хьан беш бу иза? Дера бу ладугӀуш мел волчун. ТӀаккха кхузахь боху: «فكلهم أعطيت، فكلهم», ба, «أفكلهم أعطيت مثل ما أعطيت؟» Оцунна деллаг вукхарна хьайн берашна деллий ахь аьлла, хаьттина Делан элчано. Ткъа цо боху: «ХӀан, ла», аьлла-кх. «فليس يصلح هذا وإني لا أشهد إلا على حق». Ша тоьшалла ма ца до харцонна тӀехь аьлла-кх цундела Делан элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьакъана тӀехь бен ша тоьшалла деш вац, харцонехьа ахь совгӀаташ луш, ахь медалаш луш, ахь кхин совгӀаташ луш, ахь подаркаш луш, ахь грамоташ луш, харцонна тӀехьа тоьшалле ма хила, участвовать ма де цига дуьйхьа. ТӀаккха хийлаза долу спортсменаш дуй хьуна зулам дина. Хийлаза спортсменашна зулам дина. Предвзятое отношение ещё. Я дуй хьуна хийлаза шариатский бу бохучара зулам до. ХӀокхуьнга ла а духий, цхьана дийнахь ла а духий, я 10 дийнахь ла а духий, кхаьга, ваха а ведий, цхьана сахьтехь а цаьрга ла а духий решить до. Ва иштта дан дезаш ма дац и суд дуьйхьа. Вообще хьан цаьрга ладогӀа гӀуллакх дац, судехь бен ладогӀа дезаш дац. А цаьрга вукхаьрга. Судехь хьаладилла дезаш ду и картина. Судехь шариатский ду. Хьо ваха а ван кхаа дийнахь я 10 дийнахь дуй хьуна, хьо цаьрга лакха а лакхийтина, хьуна мерза мел дерг даа а дина дуй хьуна, хьуна совгӀаташ дина дуй хьуна, хьо шариатский судья вац, хьо взяточник хуьлу тӀаккха. Хьо взяточник хуьлу, хьо дуй хьуна, АллахӀа Къуръан чохь бохуш долу аятан кӀел вогӀуш хуьлу. «فمن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون», аьлла ду, фасикъун аьлла ду. Зуламанца хьукм дина ву хьо, я подкупный ду хьукм дина ахь. ХӀунда ахь дукха ойла, дукха дуй хьуна хьайя, тидама а оцу нахана тӀебахийтина дела. ШарӀ судангахьа ладугӀуш хӀокхуьнга а ладогӀа деза, хӀокхуьнга а ладогӀа деза, дехьа-сехьа ла а дугӀуш хила дезаш ду иза. ТӀаккха Дала Ӏалашдойла вай. وفي الثالث, бах, الثالثة عند مسلم, кхозлагӀа риваят ю Муслима, أكل, тӀаккха أكل بنيك قد نحلت مثل ما نحلت النعمان. ХӀара дех хьадогӀуш ду хӀара, делахь иштта маьӀна долуш ду хӀара, дуй хьуна хьадис. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург ду кхузахьа, нийсо е бах, нийсо ечахь бен ма ша тоьшалла деш вац бах. ТӀаккха бусалба вежаршка бах вай, Делан дуьхьа, Делан дуьхьа шаьш лелаш бу бохучаьрга. ТӀаккха харцонна тӀехь тоьшалла ма дойла аша, харцонна тӀехь дакъа ма лоцийла аша. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магийна дац-кх шена а, я вайна а харцонна тӀехь тоьшалла дан, я дакъа лаца. ألا فقول زور, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وشهادة زور, аьлла. Харц тоьшалла дар а, харц дош алар а, харц тоьшалла дар а бусалба динехь мегаш дац, даккхий къиношна къа ду. Иштта дех хьадогӀуш ду яра кхузахьа, сноскин тӀехь ду яра дуьйцуш, сноскин тӀехьа комментарий ех юьйцуш ю, поэтому я оставляю, тӀаккха дукха деха дуьйцуш ду иза. ТӀаккха вай я вешан матнан тӀе доьрзур ду вай. ТӀаккха кхузахь боху матнангахьа, الأبناء والإنفاق боху хӀинца. Доьзал والإنفاق, оцу доьзална духкуш долу нафакъата цу юкъехьа нийсо е боху. وللأهل والأولاد حق في الإنفاق عليهم. ТӀаккха хӀара дех ду яра тема дуй хьуна, кхо страница ю, йиъ страница ю, тӀаккха вай кху тӀехь тоуьйтур ду, Дала мукъалахь. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де, баракаллаху фикум, 30 минот яьлла вайн. Вай кху тӀехь тоуьйтур ду, الأبناء, доьзаллий, والإنفاق, оцу доьзална луш долу напакъат хьокъехь лаьцна, وللأهل, доьзална, хьан берашна хьакъ ду хьуна боху ахь церан нафакъат латтадара, عليهم، فالبداية تكون بهم بعد النفس. Уггаре хьалха хьайна ахь нафакъат латтадан деза, хьо кӀелхьарваккха хьуна хууш дацахь, ахь зуда а кхобур яц, нагахь санна хьуна хьо хьан зуда кхаба хууш дацахь, хьайн бераш а хьоьга кхабалур дац. Цундела уггаре хьалха Ӏамаде хьайна нафакъат латтадан, тӀаккха дуй хьуна хьайн доьзал а болабе, баракаллаху фикум. ТӀаккха денний нанний хазахетар де, шен хенахь доьзал а болабай, шен хенахь зуда а ялий, чу а верзий, элира вай, баракаллаху фикум. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де, кху тӀехь тоуьйтур ду вай.